Республикӑра мӗнле ҫӗнӗ объектсем хута кайнӑ? Кӑҫалхи ӗҫе республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен канашлура калаҫрӗҫ. Кӑҫал инвестици объекчӗсене хута яма хыснаран 6 миллиарда яхӑн тӑкакланӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 10% ытларах. Кун пирки экономика министрӗ Владимир Аврелькин пӗлтерчӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн ултӑ шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденийӗ, 23 фельдшерпа акушер пункчӗ, ултӑ физкультурӑпа спорт объекчӗ, ҫавӑн пекех Ҫӗрпӳ ҫывӑхӗнче хӳтӗлев дамбисем хута янӑ. Тивӗҫлӗ ӗҫлекен подрядчиксене укҫа-тенкӗ вӑхӑтра тата туллин куҫарса памалла. Апла пулсан туса пӗтернӗ объектсен тӗлӗшпе отчетпа финанс докуменчӗсене палӑртнӑ вӑхӑтран та маларах памалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Патшалӑх объекчӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ валли таварсене аукцион мелӗпе туянаҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем пурте тенӗ пекех электронлӑ майпа иртнӗ. Ҫавна май бюджет укҫине 500 миллион тенкӗ яхӑн перекетлеме май килнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев электронлӑ мел конкуренцие ӳстерни те каларӗ. Эппин, бюджетран уйӑракан укҫа-тенкӗ те тухӑҫлӑ тӑкакланине палӑртса хӑвармалла. Финанс рынокӗнчи лару-тӑру лӑпкӑ пулманнине шута илсе республика Пуҫлӑхӗ министерствӑсемпе муниципалитет ертӳҫисене апат-ҫимӗҫ туяннӑ чухне ирттерекен аукционсемпе конкурссене ҫирӗп тӗрӗслемелле терӗ. Эмелсен хакӗсем сӑлтавсӑр ӳсмелле мар.